C'est bon, filu ɗum ɗo. L'essentiel on, en hetti kaydere nde. Ɓaawo ndi kaydere ɗum. Andi ko ganglion nde ɗum. Ouais, ouais, mi yi'i. Ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo waɗi haa ɗum ɗo yeɗi. Donc, ɓaawo ndi kaydere ɗo, ɓe waawataama ñawndude. Donc, Allah jaaraama en hetti kaydere nde. Ouais, ouais. A faami? Ɗo kala ka yaarɗaa. Kala ka yaarɗaa, sa présenti ndi kaydi ɗo, ɓe waawete ñawnde. C'est valable jusqu'en 2026. Non, Allah ɓe opéran kine ɗen. Accir ni memugo kine maa ɗen. Jooni ma en kala taane ndaare. Fulɓe no heewi ɗo ka. Honto? Orléans ɗo. Fulɓe ɓe ɗo werno waɗan ɗo. Ɗum ɗo no wawa lancede. Muusi moƴƴo. Ko lattani ndaara. Kono ko page ji Big Soule en a yiyata to numéro ji maɓɓe ɗin kamɓe. Mi anndaa. Non, min mi ndaarino ɗon, mi yiyaali page maɓɓe kamɓe numéro. Goɗɗo wata rewde ɗo. Ils font chier aussi, quoi. Si, on peut passer. Quoi ce bordel là? Dans 200 mètres, tournez à droite sur quai Barentin. Jama men yalti haray ka sécurité sociale. Alhamdulillahi rabbil alamina. Men hetti kaydire ndi men faalanoo ndi ka assurance maladie. Ɓaawo ndin kaydire ɗon, o waawataa non ñawndaade. Parce que carte vitale makko on no wonno valable haa 2024. On est en 2025. Donc, so yehi laptaani, o mara attestation, o mara carte vitale, o mara pièce d'identité. Ɓe waawata mo ñawndude. So yehi pharmacie, o heɓata lekki, sauf si awri ara o yahu e service ji. Mi anndaa non fii ɗin service ji ɗo wona association ji piiji, min mi anndaa. Fii worɓe ɓen, min ko fii rewɓe min mi anndi, fii worɓe ɓen mi anndaa. Donc, ɓe waawataano mo ñawndude ɗon. Mais ɗo, Dieu merci, min hetti kaydir nde. Non de ɗo min hetti nde. E no woni valable à partir de hannde haa le 16 septembre 2026. Dans 400 mètres, tournez à droite sur D2020 en direction de Vierzon. Ɗo no woni un an. Woni valable haa le 16 septembre 2026. Ka yaarɗaa o ko docteur Joba. Ka yaarɗaa o laptaane ba. Ndi kaydi ɗo sa jonni ɓe, ɓe ñawndete. A faami? Ɓaawo ɗum ɗo a waawata non ñawndaade. Mais sabu ndi ɗo ka yaarɗaa o ɓe ñawnde. Parce que sa jonni ɓe fof ko ɓe waɗa photocopie. Donc ko ya gardu nde moƴƴa, a faami ka? Ouais, ouais. Hannde ɗum ɗo no woni valable ɓuri carte vitale ma mo joginoɗaa on. Ouais. Donc c'est important. Leydi Porto ɗo, sa mara ɗi situation ji ɗo, ɓe waawata ma ƴettude en charge. A yewɗa nawɗa haaju maɓɓe ala. Ay, yawɗa toon. Parce que ko yoɓeteeɓe. Sa yehi a présentike ɗo, a inni ko mi kaari, pièce d'identité ala, carte vitale ala, attestation ala. A mara e fuy, ɓe noddante sécurité, ɓe noddanama police, ɓe watta ma feetuɗo. Ayi. Ɓe waɗantama fus. Ɗaccitirama ni. Tournez à droite, puis tournez à droite vers D2020 en direction de Vierzon. Ah, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude. Ɗo kadi ɓe suti kadi goɗɗo no assiste ma, tu vois. Tournez à droite vers D2020 en direction de Vierzon. Parce que kadi ɗo Min ni oɗo ko mi wonɗo wallitaade yimɓe, mi wonɗo assistude yimɓe marɓe situation ji difficile. Jooni si a yehi kadi ka laptaane, on tigi no ndaarde. Yewtida e maɓɓe ndaara. Ah, mi yewtida e maɓɓe mi ndaara. Walla ɓe ɗum ɗo, ɗum ɗo e kine ɗen ko ɗum mi mari problème. Ndaara si ɓe ñamde ina. Ok. Ñamdi lan kadi mi yettitantaama ko waɗanɗaa. Dans 2,9 kilomètres, a walli lan. Continuez tout droit sur avenue Roger Secrétin. Onon kadi konto e Fuuta. Enen ko koye ma. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Ah, kono yimɓe ɓe, duwanaaɓe. Yimɓe ɓen ɗo, ɓe laabi sa nawni ɗo ɓe. Jama on kadi ɗo communauté on no duwa jonnini ɗo juuɗe. Si goɗɗo heɓi difficulté, hara jama on wallitoto o ñawndo. Goɗɗo noddude lan, mais miɗo e live, mes amours. Ɓe maayay ɗo. A alaa daraniiɗo ma leyɗe porto, a maayay ɓe. Portoɓe haaju maɓɓe alaa. Non, naa fii haaju maɓɓe alaa. Kamɓe ko règle ɓe yaarata. Kamɓe ko règle ɓe yaarata. Si règle ji ɗi respectaaka, haaju maɓɓe alaa. Donc là, je suis d'accord. Anndi enen kam en règle alaa. Ko ɗum waɗi bordel no heewi ton. A faami? Si règle alaa e leydi, ko bordel wonata ton. Donc ɗo non, règle ji no woodi, ko règle ji ɗi wona yaareede. Donc kala respectuɗo ɗi règle ji ɗon ko ɗon. Donc voilà. Si règle alaa, haray c'est pas bon. Sa mara kadi ko soutenir ma, sa anndaa piiji ɗi, a mara ko wallito ma, haray no satti. Hannde situation mo wonɗaa ɗon, sa marano ko wallito ma ɗi piiji ɗo fof muɗum, a anndaa fii muɗum, haray no satti. O si wallaka ɗo ni mi maaya, billahi, parce que la soñji ni. Ɗum ɗon soñja tun no waawi warde goɗɗo koy, ça c'est sûr et certain. Mi soñji vrai. Parce que hannde bembi mi maƴƴi tun koy, mi anndaa no mi maƴƴi tun, mi ƴetti saku ko mi dokki mi na ko mi ara kadi ratti. Mi anndi ɗo kadi wallugo yimɓe ɓe welaa fii, parce que a yii, surtout si on tigi no ɓeyni. Tu vois? Piiji ɗi welaa fii. Min ɗo, il faut que mi hoota 20 heures ka suudu, parce que moodi an ko jemma gollirta. Donc 20 heures o iway ka suudu, faut que mi hoota. Donc ɗo, faut que taw hara mi gaynii ɗo. Avant 19 heures hara mi gaynii ɗo. Mi anndi ko woni woo. Mi hoota ka suudu. A yii tan ko ƴettuɗen kon ka sécurité sociale. Ko ɗum waɗi min ni yimɓe ɓen ɓe waawi wallitaade heɓa hay so ko chambre d'hôtel, parce que sinon haray fof ke ɗo yiltitoɗaa Paris. Amin. Amin. Si ɓe ñawnda e lan ɗo, ko wonay ɗo. Les gens, on va voir des, ɗo problème ɓe waawata ma lojude ɗo, c'est ça. Ɓe sikka ɓe gardete ka lattane, mais no gasa ɓe inna yaha, faut voir. Mi annda. Tu vois? Anndindiraa ga pay ko yimɓe wonɓe ɗo, jeune. Mi anndindiraa, sauf si sukaaɓe no Orléans ɗo. Si sukaaɓe no suivude lan Orléans ɗo, no woodi ko waata lan, ko waata mo ƴettude ɗo. O heɓa no lootoro, o waaloo ɗon, hay si ka leydi. O waala ɗon. Ah, min ndaara haa annda ko woni woo. Juste pour une janngo miɗo waawi artude kadi. Mi ndaara hara payko koy no ka lekkol. Ah, mi ndaara si mi ette cellal an ngal. Ah. Woodi sukaaɓe ɗo. Orléans ɗo, bakkoɓe lan, haa mi ndaara si mi ette santé an on. Parce que la nawnini ni dande no ɗo e kine ɗo mi mari problème. Wallitee lan, mi jeeji on non. Taɗo lan holliti mi maayi, parce que on ti soñjike mawɗo non. Soñjike, kine ɗen e dande nden ɗo no hulɓini kadi, vrai. A maayata, anndi yette jalloɓe no, yette jalloɓe suusa reedu. No hulɓini. Tawi de yimɓe no Orléans ɗo, ɓe waawɓe lan bakkude yo bakka. Ya. Si mi wi ko hôpital hara goɗɗo yana lan mi wala ka makko haa mi siifa mi annda ko ɓe wallirta lan hôpital on. Haa ɓe ndaara si ɓe opéré lan ɗo vite fait. Parce que ko opéré de. Dande ɗo e kine ɗo. Ɗo ɓe waawata ma opéré de vite fait. Naa ko woni kon ka men woni ɗo en fait. Ɗo hay si ɓe opérete ɓe jonnete rendez-vous. Est-ce que ɗa faami? Vous entrez dans une zone de contrôle. Ɗo ɓe opérata, ɓe opérirta ma nin en fait. Ɓe jonnete rendez-vous. Mais an ɗa faala ɓe opéré de suite. Je comprends aussi ta réaction parce que ɗa soñji. Ɗo faami réaction ma on parce que a soñjike moƴƴa non. Oui. A faami? Ɗum ɗon miɗo faami. Mais na an no faaliraɗa non ɓe waɗirta piiji ɗin, le problème. Parce que les blocs opératoires, par exemple, si no heewi, ɓe mari rendez-vous ji, kaaji urgence. Parce que des fois, il y a des hélicoptères, des fois, il y a des pompiers. Donc, il y a des cas urgents plus que toi. Wona accident ji ko waɗata. Donc, ɓen no ɓe ƴettata en priorité. Ça veut dire, an on ɓe waawata innude ɓe ƴettete en priorité, quoi, en fait. A faami, ɓe waawata ma ƴettude ɗon direct en priorité. Ah, ko ɗum ɗon min ni haa mi yaha e la Guinée. Parce que ton, sa hewti ton, kamɓe ton direct, si mbuuɗi no woodi, ɓe opérete. Tawi ko ko opérete. Wonaa gootum. Dans 300 mètres. Soin ji ɗi wonaa gootum. Ko woni ko la Guinée, naa ɗum woni ɗo. Ko ka maɓɓe ɗo no metti fii ñawndagol. Voilà, la Guinée ton, ɓe waawaa ma opérirde n'importe comment. Des fois maaya ɗon kadi goy, ma ɗum yalta maaya parce que hara opération kella. Ils ont pas non plus de bon matériel, hein, ka meɗen, hein. Sa yeeno a ƴetti hoore ma jonni boucherie ɓe. Hein? Ɓe hirsima ɗo lanni en plus dande. Ko point wonɗo très sensible, tu vois. Ça veut pas dire sa yehi la Guinée ɗo ɓe opérete, hein? Non? Ɗo woni a combatay ɗo haa solution heɓo. A combatay woni haa solution heɓo. Orléans tawi no ɗo waɗe juuɗe non. Wallito ɗo lan mi heɓa ko mi wona haa mi ndaara si mi ette cellal an ngal. Werno lanno. Donc, si no woodi wonɓe Orléans ɗo yo wallito lanno. Yimɓe ɓe leydi Porto ɗo ay ɓe wallata. Jooni balle ɗen, c'est devenu rare. Et pourtant, lan tori du'a mo kala no du'a waɗde bere ko waawi kon. Ah, werne lan de tawi feere no woodi no mi ndaara si mi waawa ñawndaade ordi an ɗo. Continuez tout droit sur avenue Roger Secrétin. Haa ɓe opéra lan, mi hetta cellal ngal. Parce que ɗum ɗo ko opération, ko kine ɗen e daande. Allah jonni tan cellal ngal, jonni tan kala nawɗo, kono mi nawni fes. Alaa ɗaanaade fes. No wonɗo. Annda jeune ɓe wonɓe RDA an ɗo. Hay gooto. Non. On alaa réunion Orléans ɗo? Mi alaa affaire Fulamuso Orléans ɗo. Mi alaa affaire communauté. Min ko min tun ɗo jokki haajam. Alaa e ɗin piiji. Alaa e ɗin piiji. Ɓer ko mi waɗata kon, ɓer ko mi waawi kon. Ko hedditii kon, mi alaa e mojobere. Mojobereeji piiji mi alaa. Mi waawi waɗde woo non mi waɗay si mi hollitaama. Mais mi alaa e ɗin piiji. Allah ɓe opéran ɗo vite fait. Ɗo. Opéran mi ɗo e kine ɗe. Opéri lan ɗo metti cellal ngal mi weltanto kadi. Ɗum jikka vrai. Hay noppi an ɗi no uddi ni. Billahi. Hay noppi an ɗi no uddi. Alaa ɗaanaade fes. Fes non. Andi kadi a maraano ɗo assurance kelluɗo. Donc a mara, y a rien qui est bon. Ɗo ɲa a mara kaydi ɗo, tu vois. Ɓay a mara kaydi, mi anndaa ko ɗum Allah udditanii ma chance ɗo kaydi ma ndi, au moins sécurité sociale, au moins no mari valable. Mais bon, no, c'est normal wonay valable parce que il a ɗo depuis longtemps. C'est normal ça. Dans 4 kilomètres, sortez vers Orléans-la-Source. Kono France ɗo kamɓe hay sa alaa carte vitale, tawi ka urgence ɓe ƴetti. Oui, mais ça mara, il faut avoir l'attestation. Sa mara attestation, hay ɓe ƴettuma, ɓe watama waɗande soin ji ɗi, parce que t'as rien. Ɓe wata naɓade dossier on ka assurance maladie. Il faut une attestation. Sa mara carte vitale on, normalement, hiɗa jogi attestation. Est-ce que ɗa famde? Ouais, ouais. Voilà. An non a jogaaki hay fus. Donc, du coup, c'est compliqué naɓugol ma, ñawndugol ma, quoi. Allah ɓe opéra mi yetta cellal ngal. Torke ma Allah no. Torane lan Allah no. Allah ɓe opéra ɗo e ɗo. Kino ɗen e dande. Mi yetta cellal ngal. Ah, na tori du'a. Ah, na torani kadi kala nawnuɗo, yo Allah jonu tuma cellal ngal. Ah. Musude la moƴƴa mi alaa ɗaanaade, kañum e kine ɗen. Tori Allah balla. Tori on fof. Wonɓe non Orléans ɗo, si tawi lan tori ɓe, tawi ɓe waawi la wernude, haa mi ndaara si tawi Allah subhanahu wa taala waɗa mi yetta cellal ngal. Lan tori du'a. Tawi wonɗo ɗo wonno waawi la wernude kadi. Waɗiranammi fii Allah e Nelaaɗo. Si mi wi ko hôpital, après mi yaara kon tigi haa mi ndaara si ɓe opéra lan. Parce que ko ko opéré de. Ndaara si ɓe wallay lan. Kala wonɗo Orléans ɗo, no waawi waɗde mo contact, ndaara si après si mi ko hôpital, werna mi non. Ouais. Hay ñamgo karantanda de no yorude no. Mi setta yarugol ndiyam, hay ni lan fala yarugol ndiyam. Kono mi yejjiti sodugol. Dande no yorude. Ndiyam no lawa ƴettugo. Bouteille ɗo no binda maɗa, mi sikki. Ɗum ɗo ko ndiyan ko lanɗan no ton a wata sikka yara. On to ɓaawo ga? Ouais, abbo mi ndaara en. Ok, mi ga abbo a hewtenta si a wawi muññaade seeɗa. Dans 1 kilomètre, utilisez la voie de droite pour sortir à droite. Puis au rond-point, prenez la quatrième sortie. Ndiyan lanɗan. Tori du'a. du'a Allah ɓe opéru jama an kine ɗen ɗo e ɗo. Woni suufru moƴƴano e dande. Way, Allah ɓe opéran ko ɓuri yaawude ni, hetta cellal ngal. Way. Jooni ta kala nawnu, kala kadi non marɗo feere o yo waɗanan mi fii no ɓe, goɗɗo marɗo feere o wernan mi orli an ɗo, haa mi ndaara si mi waawa ñawndaade. Hetta cellal ngal. Way. Sortez à droite vers Orléans-la-Source. Puis au rond-point, prenez la quatrième sortie sur Bourges. Ay, hôpital on jana ay ka saare woni. Non, na ka saare woni, woɗɗiti. Ƴetta hôpital ji ɓatta ka sera. Au rond-point, prenez la quatrième sortie sur Bourges. Eh non, les gens, comment ils roulent là ? C'est imbécile. Ay, nama capaajo ni goy. Hein ? Capaajo. Ndaara mo kuppude oya laawol ngol. Aya, na, aya lo oya soni. Ko debbo ni, ko debbo. Est-ce que debbo quoi ? Hawjiti. Ah, nayi ko dépression o jogii goy. Ça va pas ? Attends. Taƴude oya laawol ngol ka ɓe ɗiɗo no ɓe doginirde wa feetuɓe. Dans 100 mètres, utilisez les deux voies de gauche pour tourner à gauche sur avenue de l'Hôpital. Puis au rond-point, prenez la deuxième sortie. Tournez à gauche sur avenue de l'Hôpital. Puis au rond-point, prenez la deuxième sortie. Mi anndaa ko hôpital ga moƴƴa. Ombo. Ko hôpital. Mi anndaa ka de. Walaa ka anndeede ka laptaani. Ay bon, laptaani fof ko laptaani. Ɗo mi jibini boobo an, donc je connais un peu quand même. Yewtidde e maɓɓe, ndaar si ɓe walla. Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Dans 200 mètres, tournez à droite. Non, parking, parking personnel. Pas d'urgence. Tournez à droite. Mari dey docteur ɓe ko woni Vous avez atteint votre destination. Ɓe mari docteur. Kono wela fii ñawndagol ko maɓɓe. Urgence. Trouve une place là. Urgence maɓɓe on. Urgence on. Faut que mi heɓa place mi gaara. Mi sikki place mi. Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude. Fano dewɗa e maafe men fina wala non. To mi yehi mi ukkike ka gayka. Ndaare, jan ndiyam ɗo. On jama, mi yaada mi ndaara. Honno ɓe innata ka laptaane, donc hara hino ɗo laptaane. Ah, adde ɗo. Hara hino ɗo laptaane, urgence on. Ɗo ko urgence adulte on ni, ɗo ko pédiatrique. Donc, ɗo ko ka urgence wonɗen ɗo, sino laptaano no yeeso to. Ɗo ka ɓaawo laptaane wonɗen. Donc, haray non si mi naati ton miɗo kuppude nani, parce que on tigi wata wonde ton ko neeɓi. Téléphone o réseau alaa ton, et puis ɓe jaɓataa kadi. Sikki on tigi. Haray mi anndaa. Voilà. Yimɓe non no heewi ga, ko ɗo non min mi accata ma mi yaha. A wowla français ka? A nana français ka? Veuillez patienter, nous recherchons votre correspondant. Veuillez patienter, nous recherchons votre correspondant. Oui, c'est la source. Communication établie. La porte est ouverte. Haray mi hewti. E yimɓe no heewi ga, fof no nawna. Ha? Je ne vais pas dire ko ɗum ɗo. Attends. Bonjour. Faut aller là, là. Voilà. Bonjour. En fait, je suis jeune. Moi, je suis une personne qui assiste des personnes qui sont en difficulté, en fait. Donc, j'accompagne ce jeune qui souffre énormément par rapport ici, et au niveau du nez aussi. Et ça fait longtemps, ça le suit, en fait. Apparemment, il dort pas la nuit, il est pas bien du tout, il a du mal à manger. Je vous préviens juste qu'il y a beaucoup d'attente, il y a 1 h 30 devant l'infirmière. Oui. D'accord. Ok. Ça fait longtemps, hein. Ça fait des mois. En fait, il a l'impression qu'ici, en fait, ça bouge. Là-dedans. Il a des boules et là, ça bouge, en fait. Alors, il n'a pas son pièce d'identité sur lui, mais par contre, il a l'attestation de l'assurance maladie. Oui. Attends. Oui, bonjour. Pardon ? C'est la première fois ici. Alors là, il n'a pas d'adresse ici. Non, CCAS. CCAS, c'est ça ? C'est windi ko. Oui, oui. 03 53. Alors, je suis une personne qui assiste aux personnes qui sont en difficulté, en fait, qui accompagne des personnes qui sont en difficulté. Moi, oui. Groenenck, G-R-O-E-N-E-N-C-K. Aïssatou, A-I-S-S-A-T-O-U. Alors, 06 78 12 98 01. Voilà. Vous allez expliquer à l'infirmière. Oui. Vous prenez l'attestation de sécu, D'accord. Alors, l'attente est très, très longue. Mais tu vas attendre ici. On va voir parce qu'il y a des gens. Yimɓe no heewi ɗo, a yii. Il faut que ɓee ɗoo fof ko feƴƴa, si feƴƴa. Mi anndaa ko leer on boni, min si mi waaway habbaade ou pas. Parce que normalement, min hay si mi habbike ma, mi naatataa nder ton. Ko an tun naatata nder ton. Hôpital? Ii, non, nder ton. Na oo ɗoo doit waɗde consultation. Docteur o? Voilà, ko l'infirmière jo doit ma consultude taw. Ah ouais. A faami? Ouais. O ndaara ko honɗum woni nder ton. Ouais. Fof muɗum. Min hay si mi habbike ma, mi waawataa naatude nder ton, ittu juuɗe ma ɗen ka kine. Waɗetaake ɗo. Donc min hay si mi habbike ma, mi waawataa naatude nder ton. Est-ce que ɗa faamde? Pardon? Ɗo non, il y a au moins une heure d'attente. Plus de une heure. Min non, nde doit hootude ka suudu mi defa. No gasa, sa yaltii ɗo, a nodday lan, mi annda ko woni wo. Si mi aranoyte, si mi aray. Maa de si mi heɓay goɗɗo ko waawata ma déplacude. A faami? Sa yaltii ɗo, par exemple. Tu vois, sa yaltii ɗo. Écoute-moi. Sa yaltii ɗo, a tourni wona no ardirɗe ni. En fait, sa yaltii ɗo ko ka gauche ƴettata. Sa ƴetti ka gauche, il y a des arrêts de tram. A faami, arrêt de tram je ɗe yahay haa Orly. A waawi noon lanndaade. Mais ɗo arrêt tram yehiroowo ni. Parce que dernier arrêt tram on ko ɗo, ka l'hôpital. Mais arrêt de tram mo ƴettuɗaa ɗo, o yahay haa Orly on. Ka iwɗen ton o sécurité sociale on ka woni ɗon. A waawi tippaade ɗon. E gasa min mi waawoyay arde. No gasa. Accu waɗugol ɗum, accu waɗugol ɗum yeeso jamaa on, ta waɗu ɗum. Ta waɗu suga ɗen piiji. A garda kaydi ndin ka. Gardu ndi moƴƴa. E laissez-passer ma honto woni? Ok. A mara ka amba, sac ma on no ka oto. Ok, mi jonnana sac ma on. Ah, qu'ils sont intelligents de mettre l'arrêt du tramway pas en face des urgences, quoi. Mais, je comprends pas, quoi. Ouais, ça aurait été génial, hein. Non, mais c'est dingue, c'est que quand même, enfin, moi j'ai travaillé sur le tramway. Sur le tracé, et normalement, en plus, on aurait dû faire un arrêt intermédiaire. Bah oui. Que vous êtes piéton, vous avez besoin des transports en commun, et en fait, on vous dépose là où il n'y a pas d'urgence, mais par contre, il n'y a pas d'arrêt là où il y a l'urgence. C'est ça. Et même pour les enfants. Bah oui. Parce que moi, mon fils, quand je l'emmenais aux urgences pédiatriques, les femmes enceintes. Il y a des bus. Pour les femmes enceintes. Non, mais même quand vous avez votre enfant qui peut pas marcher ou qui tousse, qui étouffe, Mais c'est ça. Ça serait bien, hein. Bon, bah, écoute, on fera pas besoin de canne. Voilà. C'est l'orgueil, ça, qui parle. Peut marcher, voilà. Il veut montrer qu'il est fort. Hein? Laisse-le passer, pousse-toi. Voilà. Il est fort, il peut. Écarte un peu la canne. Mais non, tu laisses pas ta place au pied droit. Non, t'es pas en face. Douce, va moins loin la canne. Voilà. Fittu kine maa ɗen. Fittu kine maa ɗen. Accu ko kolli ɗin ka nder kine ton. Ke an tigi ɗa jirgutude kine maa ɗen, jirgita daande maa nden. Donc, hay si no heluno, ɗa ɓurtude helugo piiji ɗin. Donc, ko mi innata ma, ɓe nodday innde maa nden. Est-ce que ɗa faami ko min wi'i? Mi anndaa non ticket si no ƴette ou pas, bini vérifier. S'il y a des tickets ou pas, il y a pas de tickets. Le ticket. Accu waɗugol ɗum, ɗum no maa. Écoute, a wonay ɗo, habboɗaa ɗo. A faami? Soit aɗa waawi jooɗaade senngo ɗo, ma ɗo. Mais ɓe noddete ko ya watta yiila. Ko ɓe noddete ma ko. Fitu kina ma nga ɗo. No ɗo. Ɗo. Dormaaji ɗi waɗɗa ɗo. Ii, mais na ya juuɗe ma ɗen, iɗe tuuni, par exemple, kolli ɗi. Sa ƴetti jooni a naadi ka nder kine ma, a waɗay woni infection ka nder kine ma, ta waɗu ɗum. Est-ce que ɗa faami? Ta ɗum. Ko ɗum woni ɗum, alaa kamɓe ɓe nawnaaji. Nawnaaji buy no ton ko alaa gaa kadi. Ɗum ɗon nawnaaji buy no ton ko alaa gaa. A faalaa ko yara? Soodani ko yara? A ƴettay ndiyam? Vous avez une mauvaise main par sur vous, il y a une petite boule de toilette à l'intérieur, le chargeur de téléphone et le téléphone. Voilà. Non, mi noddataa ɓe kamɓe, ko an. Ɓe to mi noddoyta. Téléphone ma no chargé ka. Ii, ɓe ƴetti numéro an, en cas où. Ko no faalɗaa yarde? Ndiyan? Ƴettay bouteille njanɗuɗo ka bouteille hawruɗo? Ko mi ɓe won soodata la woni ƴetta. Sino ɗo bouteille ɗo njanɗuɗo. Ko jelu njano? Non, peu importe, a ƴettay njanɗuɗo ka hawruɗo. Ƴettu a. Ok, habbi. Donc, Fala gâteau? Gâteau, oui. Gâteau, oui. C'est bon. Pourquoi ça marche pas là? Vous avez les pièces, elles sont sorties en bas. Il faut d'abord récupérer les pièces. En fait, il faut faire les choses d'abord et après, vous mettez les pièces. Ah ouais. C'est quoi ce bazar là? Après ça. Faites votre choix, du coup, vite. Ah oui, parce qu'il fait d'abord la monnaie. Attendez, attendez. Ouais. Faites d'abord votre choix pour nous. Ah, ok. 60. Je valide, non? Je mets les pièces. Après, allez-y. Et faites la sélection. Non. 60 normalement, les bouteilles. J'ai pris là, et Ouais, allez-y, 60. Là, vous avez fait retour, là. Ah, mais c'est chiant. 66, c'est normal. C'est chiant. Attends, attends, je vais voir les, trouver les pièces même. C'est chiant, ça. C'est 3 euros 20. C'est ça, 3 euros 20, je crois, hein. Ils sont chiants avec ça, là. Ƴettanam ɗo de abbi. Je sais même pas comment faire alors. Introduisez vos pièces. Mais les pièces, je connais rien à ces machines comme ça. C'est 3 euros à 70. Il manque 50 centimes. Faites votre choix. Normalement, ça doit être bon. Pourquoi ça marche pas ? Appuie sur le bouton en bas pour voir. Non, ça s'appuie pas là. Ça marche pas. Ah ben, je récupère mon argent, hein. Ça marche pas. Et puis, il me fait la monnaie. Non, mais comme si je demandais la monnaie. C'est chier, hein. Ah, sinon, alaa marsude. Alaa marsude. Abbi mi ndaara ɗo. 53. Pourquoi ça me rend le truc alors que j'ai mis... Oh, c'est chiant ça, hein. Ces machines de, hein, 50. Mais ils marchent pas, leur machine. Et pourquoi ils me demandent de payer là alors que j'ai déjà payé ? J'ai déjà payé, ils me demandent de payer. En fait, il faut faire le choix avant de payer. Puis il m'a pas tout rendu, hein. Il m'a volé 50 centimes. Non, il y en a pas. Alors, on va faire le choix. 52. Abandon, ça marche pas. Ça marche pas. Non, il marche pas avec les pièces. Je vais essayer en carte bancaire alors. Oh, c'est chiant. Non, non, attends, je vais essayer avec la carte bancaire. Ah, jaɓude machine. Je vais mettre 60 normalement. Ça doit pas marcher, celle-là. Regardez. Celle-là, elle marche pas, hein. Regardez. Non, non. C'est que ɗum alaa marsude. Tu vois. Oui. Merci. Vous attendez, vous, monsieur ? Ça fait longtemps que vous êtes là ? Ouais, un peu. Je viens d'arriver là. Vous venez d'arriver là ? Parce que moi, en fait, moi, j'aide les personnes qui sont en difficulté. Du coup, ce jeune-là, je l'ai amené ici, en fait. Il vient de Paris. Donc, comme il a des problèmes de santé, donc je l'ai amené ici pour qu'il fasse une consultation. Mais moi, je peux pas rester. Donc, du coup, si je le laisse là, est-ce que vous pouvez faire attention ou de temps en temps ? Voilà, juste regarder, puis voilà, parce qu'il a des problèmes ici et puis au niveau du nez aussi. Donc, du coup, je pense que je vais laisser, vu autant de monde. Moi, je dois aller. Mon mari, il va travailler là vers 20 heures. J'habite à Châteauneuf, en plus. Ah, c'est loin. Ouais, c'est loin. Après, comment il va faire après la consultation ? Qu'il prend le tram. Qu'il prend le tram, il va jusqu'à Orléans et puis peut-être, s'il m'appelle après, je verrai tout ça. Il connaît Orléans ? Non, il connaît pas du tout. Il vient d'arriver ici, il connaît pas. Ça va être dur de prendre le tram, alors. Hein ? Ça va pas être dur de prendre le tram pour lui ? Bah non, ça va pas être dur, je pense. Tu peux le faire. Ƴettugol tram, hein. Tu pourras le faire si tu vois l'arrêt. Oui, c'est un jeune qui est dans des difficultés. Jusqu'à la gare. Oui, jusqu'à la gare. Oui, je te donnerai les sous, tu vas payer. Mi yoɓante. Donc, du coup, c'est un jeune qui se retrouve, De toute façon, moi, je dois bientôt rentrer, donc c'est pas grave, c'est pas de souci. Ouais. Donc, voilà. Min mi yi'ataa infirmière, donc je la vois pas. Donc, il faut prendre l'arrêt de train. Donc, et puis tout ça, et puis, non, je peux, mi waawataa yewtudude e maɓɓe. Je peux pas. Ittu juuɗe maa ɗen ɗon. Mi waawataa yewtudude e maɓɓe. A faami? Mi waawataa yewtudude e maɓɓe, je peux pas. Parce que ɗo, sa naati nder ton, ko an tun nder ton. Quand il rentre dedans, il y a que lui, en fait. On peut pas l'accompagner. À l'intérieur, non ? C'est une personne, Ouais. que vous devez l'aider, ouais, normalement, vous l'accompagnez. D'accord. Mais là, je sais pas quelle heure ça finit, lequel. Bah, ça dépend de l'attente, parce que yimɓe no ɗuuɗi ɗo. Min, 19 heures, faut que mi hoota. Là, il est 17 heures. Miɗo waawi habbaade seeɗa, je vais attendre un peu. Faut que j'attende, mais min 19 heures, faut que mi hoota, parce que modan yahay golle, paykoy koy no ka suudu. Jooɗo ka jullere to. Ande to. Ah, anu, ah. Ah, jooɗo to. Non, non, jooɗo to. Iw ka taaba, jooɗo to. Non, non. Mi tala ko. Oui, mais accu tu, accu memugo kine ma ɗen nder ton. Ok, Babino, Babino, sinon je peux l'aider. Ok, Babino. Ah ouais, Samarso, oui, t'habites à Samarso. Ɗo ama yahande. A waawi arde ɗo wondana la e makko, si ɗa mari temps. Ɓay ni ɗa waawi mo wallitaade, est-ce que ɗa waawi arde ɗo? Mi yaana ma si ɗa faala Samarso. Ah, ça fait un peu loin. Ndara, sa waawa yarde ɗo wondana la e makko. Ma ɗum sa ƴetta e tram mon ara. Est-ce que ɗa waawi ƴettude tram mon ara? Jeejima. Kala ko wondana lan ɗo e makko, wallito ma accompagner. Parce que mi anndaa yimɓe no heewi ɗo. C'est ça le problème. Mi anndaa dans 2 heures si j'aurai fini ou pas. Je peux l'aider, j'habite à Samarso. Est-ce que ɗa waawi lan wallitaade? Jeejima. Ronkini en plus. Je suis fatiguée là. C'est la source, ouais. Le réseau, j'attends pas ce que tu dis. Ok, ah bon, bien. Communication établie. La bonne découverte. Ok, ɗa nande lan ɗo? Est-ce que ɗa nande ɗo moƴƴa? Est-ce que ɗa waawi arde ka hôpital de la Source ɗo wallitoɗa lan? Est-ce que c'est possible? Wondana lan e makko quoi. Parce que min 19 heures maxi, faut que mi hoota ka suudu. Moodi a yahay golle, paykoy koy no ka suudu. Mi wata accude ton paykoy koy en fait. Donc du coup, Mi waawataa ɓe accudude ton quoi, faut que mi defana ɓe janngo, l'école no woodi. Tout ça. Donc, est-ce qu'il y a une possibilité argo ɗo ma ɗum? Parce que Samar Sow woɗɗaa ɗo. Ay lan addande numéro ma on ka WhatsApp. 00336, waɗa 38 78 94 65. Contacta lan ka WhatsApp. Parce que ɗo, sinon, je suis obligée, mi yaha haa Châteauneuf, mi arta kadi no woɗɗiti à 30 minutes. Est-ce que mi accaali ñam? Téléphone am, mi sikki mi accii mo ka oto. Ya téléphone. Tawi kon kono besoin ni. Ah, hino ɗo téléphone. Besoin ni soin, une bonne douche. Une bonne douche. Ça lui ferait du bien, hay ka uppa conci makko ɗin. So heɓayno haray no moƴƴi.